Dans un paisible village niché au creux des vallées vertes du Nigeria, vivait le prince Ikena, un jeune homme dont le destin était tracé par le devoir. Sa peau, sombre comme la terre fertile, portait l'héritage des rois. Ses yeux, ambrés, reflétaient la lumière de son âme. Le peuple l'aimait, et son cœur appartenait à une douce villageoise dont le rire pouvait chasser n'importe quelle ombre. Leur amour était connu, pur et joyeux. Les anciens avaient béni leur union. Mais le destin n'attend pas. Un jour comme les autres, une étrangère arriva près de la rivière du village. Elle s'appelait Nkiru. Elle était radieuse. Sa peau miroitait de couleurs inconnues. Sa beauté fascinait. Et son regard s'attarda longuement sur le prince. Le sien fit de même. Dès cet instant, la rivière connut le trouble, et Ikena aussi. Inaperçus de tous, sauf d'une seule, les esprits du fleuve s'éveillèrent. La prêtresse Adanma, gardienne de l'équilibre sacré, vit dans le feu des visions, des écailles, une trahison, une tempête. Les jours passèrent. Le cœur d'Ikena tremblait entre amour et tentation. Ses yeux commencèrent à changer. Là où brillait l'ambre, jaillissait à présent un bleu spectral. Le village se préparait pour la fête des récoltes. Les tambours battaient, les couleurs dansaient. Mais en Ikena, l'orage grondait. Il quitta les bras de sa fiancée et marcha jusqu'à la rivière où Nkiru l'attendait sous la lune. Elle murmura des promesses sans un mot. L'eau scintilla. Ikena s'approcha. Les villageois observaient, muets de confusion. Ikena avait brisé le lien sacré. Il se tenait désormais aux côtés de Nkiru, envoûté. Ses yeux n'étaient plus les siens. Adanma l'avertit, mais l'amour, ou ce qu'il croyait être de l'amour, n'écoute pas les mises en garde. Cette nuit-là, sous la lune rouge sang, Ikena épousa Nkiru en secret. Mais la rivière ne bénit pas ces unions. Elle les dévore. Dès ce moment, le village changea. Les récoltes séchèrent, les animaux se noyaient dans des enclos secs. Les enfants pleuraient dans leur sommeil, et la rivière se mit à chuchoter. Ikena n'était plus vu de jour, il errait près de l'eau, sa peau moite, ses yeux spectrales. Le peuple le craignait, même le vent refusait de prononcer son nom. Nkiru seul révéla sa vérité. Des écailles brillaient sur son dos, sa voix résonnait comme une marée dans une grotte. Elle n'était pas de ce monde. Autrefois bannie par les ancêtres d'Adanma, elle avait été scellée sous la rivière pour avoir dévoré des âmes. Mais l'amour l'avait libérée, ou la folie. Adanma pleura sous les pierres sacrées. Elle vit le destin du prince, le sacrifice ou la soumission. Un rituel devait être accompli, une âme devait retourner à l'eau. Le village, désespéré, implora la prêtresse. Mais la magie exige un prix, et la rivière avait faim. À l'aube, Ikena se tenait au bord de la rivière. Son reflet était celui d'un étranger. La malédiction battait sous sa peau. Il n'entendait plus le vent, seulement sa voix qui l'appelait. Nkiru sortit des profondeurs, non pas dans la colère, mais dans le deuil. Elle avait appris à aimer le prince, à sa manière. Adanma prépara l'altère, ses robes flottaient, ses yeux brillaient. Les esprits ancestraux se rassemblaient, le temps était écoulé. Ikena tendit la main vers Nkiru. Elle versa des larmes sans sel. La rivière s'agita. Dans une prière, Adanma ouvrit le voile. Un choix devait être fait. Et Ikena le fit. Il avança, offrant son âme au courant. La malédiction quitta ses yeux, l'éclat s'éteignit. Il sourit, puis disparut. Nkiru hurla, non de rage mais de douleur. Son corps se dissout dans la brume. La tempête cessa, la lumière revint, le village respira. Adanma s'effondra épuisé, la rivière reprit son cours paisible.
Avec le temps, les champs refleurirent, les enfants rirent de nouveau, et le nom d'Ikena fut prononcé non plus avec peur, mais avec respect. Près de la rivière, un talisman luit encore sous la surface. Et parfois, juste parfois, ses yeux ambrés brillent à travers l'eau. Les choix dictés par la tentation peuvent coûter bien plus que l'amour véritable. Même un cœur noble peut se perdre s'il oublie ses racines. Mais le sacrifice, lorsqu'il naît du repentir, peut ramener l'équilibre là où tout semblait perdu. Et toi, quelle leçon as-tu tiré de cette belle histoire? Dis-nous en commentaire.